back to my channel. Tini ang ani bwkhani khoroksa special borok bai malaina bagwi thangwi tongo. Norok thangkha khe nukgano. So, ang tabuk kisa ready wngkhana, hwnkhe ready wngwi akui nong bai malai tongo. Ang iko tabuk thanani bagwi mangso rok pai tinai. Norok naising mano mangso bazar. Norok naising mano tabuk ang mangso bazaro mangso talangna nai tongo. Mangso rai tongkha. Mo hwnkhe Orient Chowmoni. Orient Chowmoni sokpaikha. Norok naising. Takhuk tei bukhuk song naidi, ang tabuk sokpaijak. Ang dress bo change khaina kha. Ang nokno samani jani special borok bai ang malaina bagwi thangwi tongo. Ani special borok nokno phunugwi tongo himdi. Thangna bagwi preparation khai tonglaio. Iko bono ani special borok, childhood ni mwnai. Mokan mare. Ai. Iko chicken songnai tonglaio. Joto ready wngjak, karai bo sojak. O dadi nokno room phunukgani. Room wngkha duita room, oro kaisa, oro kaisa room duita. Mo khe nuhukha, nuhukha light kwrwi nokno phunugwi maliya. Mo khe rignai, iko mwnai no tak tak mani rignai. Bo rignai belai kheno bwthai naithok naithok khe takna rwngo. Nai nai di bini rignai, makhe naithok kha gulapi colour. Iko mangso sui tongo. Kono hadi borok tabuk piyaj selep tonglaio. Mangso rwna bagwi. Mangso phung kaidi gana kisa. Cameraman. Iko nahari mangso songwi tongo. Mo ang songya, borokno songlaimani khe ang kisa yak rwkha ta jaga. Norok naising mano chwng tabuk Gandhi Nagar. Masa bai kok sai paimani nungkao thangwi manwi tikhokna bagwi thango. Hinkhe nungkao thangwi kisa kok saka, bwkha srang sukha. Tamni hinkhe agini thekeno chwrai phasing thekeno oro tong haimani hinkhe aswk balugwi bokno nukha. Hinkhe kok ma saka, hinkhe bwkha mar khe tongthokha tini. Somo nuhukha light green bagwi phunukmaya wng tongkha nokno. Kun phan nukya light green ni bagwi. Guys, norok naising mano ang iko tubui paikha. Tini ang bokhorok sui tubukha. Ma kheno aram nangkha. Tubuwi bokhorok sui tubumani bagwi. So, norok naising mano ani uklogo saka saka. Mobile game thwngwi tongo bo, kisa busy wngjak. So, miya aswk khe tired wngkha, ang continue video khai maliya. So, aboni bagwi ano nakar sidi. Miya phaite phaite kisa hor wngwi thangkha, horni 6ta tamkha. Hinkhe watwini bagwi doi okhor maliya nokni, hinkhe abagwi dati sokpai maliya ang. So guys, tini tei khoroksa mwnai phaina nai tongo, bo khai phaini okhorkha bo nokni hai phano gari kakha, tei kisa tongkhaino bo sokpaino, tai nok bai ang malai rwmano bono. So friends, ang nogo thana naikha, norok naising mano ang ready wngjak. Ready wngwi paikha. Norok naising mano miya horo to light kwrwi nokno ang kaham khe phunugwi maliya. Hinkhe Tini ang nogo kabo phaijak, tini nokno phunukgano quarter ni views. Omo khe park. Obo khe quarter kisa kwkha bai baikha hinkhe tola o tiles rok rwi tongo, swnamwi tongo. Oro borok phainai o building o. O tola o abo duto tabuk borok kwrwi, omo swnam paikha khe oro borok phai painai. So norok naisik mano quarter. O quarter tabuk ni ya onek kwcham wngjak. Abagwi kisa colour rok kisa change wng thangbaikha quarter kwcham wngmani bagwi. Eko naisik di aloe vera tabuk ang phui tongo twlangna bagwi. Mwtang khoroksa. Yarwng joto no phai. Bini bumung khe Rebika, khe Lily, bo laijak thangkha. So, borok no ani, o ang de wngkha bwle koi bosor sakla? Nwng jephuru college pai, 5 years wngkha na? 5 year? He da? 5 year ya. Tei kisa kom wngkha na. 4 year wngkha na. Hai, ani bai ni channel no subscribe khai di, like bo khlai di, tei comment bo khai di.